Nu wa hpunau ni yawng a ntsa, Christmas a ngwipyaw kabu gara ai chyeju hpring tsup nga malit ga law. 2021 ning a Christmas ahkying aten ladaw mung htum wa magang sai re. Anhte mung Christmas mungga law law hpe mung madat hkam la lu na saga ai, Christmas nawku daw jau hpawng law law kaw mung shang lawm lu na saga ai re. Dai majaw, dai ni dai hpawt mung matut nna, Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 2, kaji 12 hpe hti nhtawm, Christmas a lam nnan ngu ai ga baw npu kaw, ga san lami masum hpe shaw nhtawm, wenyi n-gun lagaw jawm la ga, ngu na ga saw mayu nngai. Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 2, kaji 12 hpe hti na re. Herod hpang hku bai nhprang wa mu ga, yup mang hta shanhte hpe madun dan mu ai majaw, shanhte gaw tinang a mung de lam kaga hku wa mat ma ai. Shangai wa sai Ma Yesu Hkristu hpe sa nawku daw jau nna, laklai ai mabyin masa, mu la hkam la ai Marku hpaji rawng ni a mahkrum madup kaw na, nambat langai ngu na, myit yu na ga san gaw, Yesu Hkristu hpe hput di let nawku daw jau sai kun, ngu ai rai nga. Pru mat wa ai laika daw kaba 23 kaji 25 hta, Karai Kasang hpe nawku daw jau jang, anhte a malu masha ntsa, Karai Kasang shaman ya nna, anhte gaw machyi makaw, ana ahkya, ali awaw hpe shi shamai ya na re, nga tsun ai. Dai re ai majaw, anhte mung Marku hpaji rawng ni zawn rai nna, shagrit shanem ai myit hte Yesu Hkristu hpe nawku daw jau ga law. Nambat lahkawng, Yesu Hkristu hte hkrum sai kun, ngu ai rai nga. Yesu Hkristu hte hkrum lu na matu gaw, 32 lang na Shakawn Kungdawn kaji 1 kaw na 5 hta rawng ai mungga hte maren, tinang a shut hpyit kau ai yubak mara ni hpe yin la, hkam la ra na re. Sha n rai yang, Yesu Hkristu hte hkrum lu na matu n roi la nga. Yesu Hkristu hte hkrum ai ni yawng gaw, sak hkrung lam ningnan lu la ma ai. Kasa laika daw kaba 9, kaji 1 kaw na 19 kaw yu shaloi, Hkristan ni hpe grai sat nat zingri ai Shawlu ngu ai wa, Yesu Hkristu hte hkrum ngut ai hpang, Pawlu ngu ai sasana sara kaba tai wa ai re. Dai re ai majaw, nu wa ni e, anhte mung tinang shut shai kau ai mara hpe yin la hkam la let, Yesu Hkristu kaw sit shang ga, shi hte hkrum jang, anhte sak hkrung lam nnan hta hkawm sa lu na re. Nambat masum ngu na hta gaw, sak hkrung lam nnan hta hkawm sa lu na matu gaw, myit malai ngu ai ra. Dai majaw, nang ngai anhte ndai Hkrismat ahkying aten hta, sak hkrung lam nnan hta hkawm sa taw nga sai kun ngu na myit yu na lam re. Myit malai lu na matu gaw, tinang a arawn alai asak hkrung lam hta n kaja ai lama ma hpe grai myit shang sha ai myit hta dun taw noi taw nga lam lama ma hpe anhte gaw asum hkam ra na re. Tinang a n hkru n shawp ai akyang arawn alai lama ma hpe asum sha n hkam dingsa, myit malai ngu ai n lu ai. Myit malai lu jang she, anhte gaw Yesu Hkristu hte hkrum lu nna, Yesu Hkristu hte rau hkawm rau sa lu nna, sak hkrung lam nnan hta hkawm sa ai Karai Kasang a masha ningnan, Yesu Hkristu hta kalang bai shangai ai masha ningnan tai lu na re. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni e, Hkrismat ahkying aten hta Yesu Hkristu hpe nawku daw jau nna, Yesu Hkristu hte hkrum lu ai ni tai nhtawm, Marku hpaji rawng ni zawn, sak hkrung lam nnan hta hkawm sa wa ga law, ngu nna, ndai mungga hte shitsam n-gun jaw dat ai lam rai sai law. Nu wa hpunau ni yawng, Yesu Hkristu hte rau sak hkrung lam ningnan hta hkawm sa wa ga law. Chyeju kaba sai.